Imagínate un ave, pero del tamaño de una avioneta. Este titán de aquí se llama Argentavis magnificens y vivió en Argentina hace aproximadamente entre 6 y 7 millones de años. Medía más de 7 metros de envergadura. Es decir, es como si un edificio de 2 plantas pudiera literalmente volar. Pesaba hasta 70 kilos y podía planear durante horas sin mover las alas, lo que le permitía volar siendo tan pesado. Aunque su dieta era principalmente carroñera, se dice que podría haber cazado mamíferos del tamaño de un zorro, desde el aire. Vaya, un Jurassic Park en toda regla. Imagínatelo volando sobre tu cabeza. ¿Te daría miedo o te fascinaría? Déjalo en comentarios.